Dija rambut? Suba? Suba. Oh, suba keli. Suba potong rambut, Mémék. Okay, now. There she is, suba. Now she gets pakai kamen. Kamen, gets sarong. Oh, makan jogé. Untuk apa? Untuk ulang tahunnya supaya selamat Komang Sri. Cén, Dék, antangné, Dék. Komang Sri? Yang Komang Sri Dianawati. Sekarang ulang tahunnya dia. Udah potong rambut supaya dia selamat, supaya dia panjang umur. Nah, ini anak saya yang ketiga, Komang Sri. Dia sudah berumur 1,5 tahun. Botak, botak, botak. Botak, botak, botak. Botak, botak, botak. How old are you? Pacang wéntenang raja kebahagiaan ring dane yang dumadi taler mangkin ring. Kéné. Sapin gili. Bajik ni. Kita tak kira aji, aji, aji. Belum. Dane yang dumadi, yang dumadi. Ora, ini sing cocok iki benih. Banten nonton, jangan ulang mangkin. Tirta pengenan kebersihan, tirta pengening-ening, saking sing. Nah, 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 siap, siap. Oh, nih, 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 nih. Nah, nah, nah. Pang ten gedé nika ambakné Komang Sri. Apang jemet jeroné. Apang jemet Komang Sri. Pang suud ngamul-ngamul. Suud. Pang suud béngkot bolné. Long after Aji went to Australia and I went keliling, and the boats are different. Now the rainy season is almost over. There's all these big ones, these really big boats. And when you're in Bali, there's always things going on. Nawang ini. From up above where we live, you can really see far. Tsunami! Foto, foto, foto. Liu anak malasi di pasih. bagus. Muah, itu lagi. Sini lagi gini. Muah, ini bagus. Going? Bagus. Kehilangan pedang. Jadi perak uang nih. Gede mah. Sané mangku saking Kahyangan Tiga, taler kasarengin antuk kebayan lan wusan punika wau pamarginé puniki Déwa. Bagus. Bagus. You're pretty. Eh, cantik sekali, Mémé. Nian, Mémé? Mémé. Aji. Aji tampan. Ke mana, Mémé? Ke mana? Melasti. Oh, melasti. Wah, di Busung Biu. Iya. Harus ke tukad. Iya, ke tukad. Bersih pikiran. Ya, ini yang di bawah ini dianggap adalah dewa-dewa dari Busung Biu. Ya, diambil dari pura-pura yang ada di Busung Biu, kemudian dibawa ke sungai. Di depannya biasanya orang-orang menari. Rasa gembira diwujudkan dengan tari-tarian dan musik. Mereka menggunakan juga seperti, apa namanya, payung untuk memayungi dewa di sini. Ya. Mémé ikut melasti di Busung. Itu aja. Tuan ring para anggota talang, mangda kakaryanan margi. Ada Oh. Wéh, liunang ganteng-ganteng. Wéh, pemangku nih. Wéh, serem nih pemangku nih. Hei, Bedik. Apa di sini? Bareng, Bedik. Wéh. Wéh, bersih pikiran. Wéh, ganteng sajan. Woi. Dija né di tukad Yéh Panes adané, Mé. Yéh Panes, Busung Biu. Nah. Melas. Geng puniki.